Түгелбайға келіп берсеңіз, Шекербек Шерқұловтың жүрек толқуйтын ырға салған екенсіз тағошона. Азыр өзіңіз менен чоғы уғалы, өзіңіздер білгендей жүрек толқуйтын ұзақ тарихы бар. Ағай уақыт болса тоқталуы. 58 жылы Москвада декада болады дегенде Шекербек Шерқұлов атайдың бағы елгері 30 жылдар түзіп кеткен ансамблінде қомыс шертіп жүрген екен. Кетеріне бір күн алғанда келіп айтышып тұр, ақсақал, сіз ич еткенсіз, ертең барбайсыз Москваға деп. Анан Шекеңдің бір Айкөлдің тұқымымын деген. Ошол сен барбайсың дегенде азырқы біз барыбыз тарынат элек. Шекең болса эчтеке болбойт дейт. Ушундай бир сөз бар болчу. Эчтеке болбойт. Ошо менен калып калат. Анан күнүгө радиону угат, Москвага жеттиби, жеткен жокпу. Анан жетти дегенди укканда дейт, аябай толкундандым дейт. Шекем өзү айтып атпайбы? Ушундай толкундандым, ушу кичинекей кыргыздар дейт. Тетиги Сталин жашап аткан Москвага жеткен мен үчүн дейт, кандай сыймык. Анан нары басып, бери басып, толкундап атып, анан кийин кайрыктар келе баштады дейт. Анан күй чыгардым дейт. Жүрөк толкуйт деген күй чыгардым дагы, өзүм акчама билет алып алып туруп Москваны көздөй учтум дейт. Каяка барарын да билбейт экен да. Андан да кызыгы, аэропорттон, самолеттон чыгып эле туруп калыптыр, каяка басарын билбей. Анан ошондо бир бою узун, чачы барпайган, көзү жүлжүйгөн бир жигит басып келип сурады дейт, каяка баратасыз? Дегенде анан түшүндүрүп айтып берген экен, аны бир машина күтүп турган экен, ошого салып алып, Шекеңден баягы артисттер жаткан жатаканага алып келип, анын жатаканасын төлөп, тамак ашына тыйын берип, кете турган жолуна акча берип, антпесеңиз талада каласыз деп. Анан кетиптир, көрсө ошол Султан Ибраимов экен. Анан кишинин дарбагы ыраазы болсун. Анан ал Шекем комузчуларга үйрөтөт жүрөк толкуйту. Ошону декаданын аягында бир чертип чыгалы деп. Үйрөткөнүн үйрөтөт, баары үйрөнөт дагы, сахнага чыгып чертчет, Шекеңди дагы чыгарбай коет. Сиз ичкен киши экенсиз деп. Эчтеке болбойт дейт. Анан Шекең өзү айкөл киши болчу. Бир жолу бир чайханада отуруп өзбек туугандар менен айтыптыр, мен Манаска 6 атадан кошулам. Тигилер кандайча десе, айтыптыр, мына Канжакыптан Манас, Манастан Семетей, Семетейден Сейтек, Сейтектен Шеркул, Шеркулдан Шекербек, мынакей. 6 атадан кошулуп атам деп. Чынында эле Айкөлдө ушул тамашасы тамаша го, бирок карабайсыңарбы, ушул таарынгандын ордуна ушундай керемет күүнү таштап кетти киши. Ошону ырга айлантып көрдүк, эми сөздөр абдан бат айтылат. Мындай кабыл алганга татаал болуп калышы мүмкүн, бирок аракет кылбасак да болбойт да. Büyük büsü birleşen Tümbalları kırmızlarla bölünmeyen yaraşan Mağaralız çok uzak, masakalı sömürçen Aybolları kırmızlarla adamakla yaraşan Mağaralız çok uzak, masakalı sömürçen Şıhtaya kara geri, mıhtaya kara geri Çingenenin yolunda, çingenenin karacı Mağaralız çok uzak, masakalı sömürçen Dağlar göründü, toptan bölündü Duraktasın ömürdü, uzaktasın ömürdü Masakalı sömürçen Günün havasın biri al Tırşağanı bin adam, tırnağanı bir adam Günün ulat bir kişi, tırnağanı bir kişi Tatlamasa büyüktün, kalandağı büyük köy Mağaralı şol uzat, masakalı sömürçen Tatlamasa vurmalı, kalandağı çorbodoy Mağaralı şol uzat, masakalı sömürçen Büyük köy şolda, ömürünün solda Boşluk gelir omuzunlar ardından buyuran Omuzum, omuzum Kırmızlardan önümeyle gümürümün olmuşum Omuzum Diyemin o zamanlarda ege boşkan yoluşum Ekövüzün yoluzum, yoluzum Olup duran caylı dolu keremetli karasam Suyunu eline delinde Çürüm bulkum paradam Tuğan cenim elimde Çürüm bulkum paradam Ömrümde
şaşma zamana, şaşma zamana. Kılığı bir gelin, doğron bir gelin, ulu benim oğlum, gayrı benim gelin, gayrı benim gelin. Tak tak zamana, şaşma zamana. Omuzum, omuzum, Kırgızlardan dönün gelin, bırakın domuşum. Omuzum, devinin zamanlarda eğilim hoşman çolusun. Elimizde eğip oldum omuzum, evimizde çolusun. Çolusun, olup durgan ceyloda bu ceyloda, keremetti karasam. Suyunum, elime gelinden, çürük olup aratam. Tuğan celim, tuğan celim, tuğan celim elimden, çürük olup aratam. Suyu bir gelin, ömrümde baktım anca şoruna. Kim düşme kumur vurdun, kırdıgılla sırdıgılla, vurdıgılla çoluna, vurdıgılla çoluna. Suyum cerimdi, tuğan cerim babalardan olca elis bana kalkan altını yırtarısın. Beni tuğan babalarla tabiri gittin gittin, tabiri gittin gittin. Tüpürüp, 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 argımaklar geledat, argıbasa beleşen. Tüpürüp, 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 ölümdürde geledat, büyük müsü beleşen. Kumalların kırmızlarla bölümünge caraşan, mağarağız yoluzam, masatalı sömürçem. Hayvanların kırmızlarla argımaklar caraşan, mağarağız yoluzam, masatalı sömürçem. Çıktı kara geri, baktı kara geri, çimdiklerin yolunda, çimdiklerin karacı. Mağarağız yoluzam, masatalı sömürçem. Dağlar büründü, toptum bölündü, bırakısın önümdü, uzakısın ömürdü. Mağarağız yoluzam, masatalı sömürçem. Bir kişi, tırnağına bir kişi. Patlamasa büyükün, kanatları büyükün. Mağarağız yolu zam, masadalı sömürçem. Patlamasa korkulu, kanatları çırpadoy. Mağarağız yolu zam, masadalı sömürçem. Bülük dönüş oldu.